Hello, sopite ho, jan khang kim hita jongle. Tun lha phat na hin avel a, hin seilou ding kati le nopmo kasa in, ana ngai cheh uvin lang, Jiribam chungchang hin neokhat kahin sei ding ahin, Jiribam mi khat hina jal a chu. Tutua hi aboi khut cheng lai tau ahin, akho akho na, ina het jing ma bang uva chu, i sopi ho Jiribam langa um ho ahin, Meitei ho i melmate u ahin, ol ol a neocha cha hung boi pan ahitan, tujan a hi, ahung pohkeh ding vang chu, tahsan chu um jep naipon, hijongle kahin seinom pen chu. Tuni lha a chu mithi long khat kimudoh jeh a chu, eimi ho chunga hi Meitei te esan ten, ngohna eikibol ahitan na. Pohnat chu um mama jeng e. Ahinla eimi ho hi diham koi tha diham ti pang kisei chen nailou ahin, ipi la lungnom mo tah hin khomang hijongleu hen. Ana hethem u hitin na. Eimi hon atha diu tahsan umpon, atheng pen a sei dinga chu, alangkhat a mi konkhat chun ikipapi uvin, abang alangkhat a Meitei iphai langa um ho chun apohnatpi uvin, Kuki hon atha lou la kon atha dam ti ahitai na. Hijeh a hi, Meitei ten alungnat man uva, Meitei population na gam ahi jeh a khu Jiribam khu. I sopi u Hmar ho, Hmar Kuki ho chenna area, ipi tam, Gularthol sa a na, ipi tam, Uchathol kiti khat hi, akhoning la khu ahal pan hintala kilom in in khat in ni hi na. Ipi hijongle hung boi mama dingin akilang tan, tijat chu um mama jengin. Ibol thei pen chu, tha in lai kapang thei pouvin, sum le pai lei panpi thei pouvin, tujan a ding ahin i sopi ho, Jiribam ho dingin, Jiribam kiti jongle, i sopi u Tamenglong Jiribam a cheng ho, Kuki Hmar ho dingin taona manpeh u hitin, athi amang um be louna dingin na. Tuchan a vang hi koima hi athi amang um in akisei naipon, ipi hijongle lungnom mo lheh jongleu hen sopite hon nagel them uvin lang. Tua hi Jiribam hi ol ol a hung kipan ahitai ti chu kahin phongdoh e. Ipi le tujan a pat a itobang a thina manna hin to diu ham kisei theilou lai ahin, Meitei ho hanga sosang mama jeng tauvin Imphal langa pat helicopter a del diu ham, ahiloule Jiribam a umsa ho, Arambai ho, esan ho khu amanchah uva hitia chu, eimi kho mo khu attack ahin bol diu ham kisei thei naipon, a danger mama jengin tuchan gei hin thusoh imacha akichen, akichai in akihe naipon na. Kahin nung kapuna mama in, i sopi ho, eimi ho panlah dan khu mu leu chun. Nangho lunggel tobang lou ding ahin na, sun le jan a imu lou ahitai, jani dung ho a pat a chu. Phatecha alert sa um jing u ahin, village volunteer ho pachat um mama jeng uvin. Abei alam a tuni kho a hitobang a mithi long hung kimudoh kit le, Meitei te lungna cheh kit. Koi tha ham i ham kihelou, alim vang chu ina mu uvin, thisan naisan adim jengin na, Meitei pa khu. Tijat um mama jeng, alangkhat a eiho khutsoh ahi tah jongle kipa um cheh in, eiho khutsoh lou ahi tah jongle kipa um cheh kit in na, ajeh chu Meitei thi pou le eiho hi kipa diu ahin, hijongle thupi pen chu kipunkhom, kithokhom, kihetto jeng a thupi pen ahin, ka sopi Jiribam langa hung lungneo hih uvin lang, gal chu gal ahin, athi i um diu, ahing i um diu, ahat i um diu, ahat lou i um diu ahin, hijeh a chu phatecha napan lah jing bang uva chu, napan jom jing ule boina vang um behseh lou ding ahi. Tujan a Lamka lang, Churachandpur lang, Kangpokpi lang, nathu hi akithang jeng tan. Koi nahat u ham, koi nahat lou ham jong kihelou. Tuchan a ka phone lam lam jong, koiman phone na pick up lou u. Thu kichen kihe nailou ahin. Uchathol kho akihal e, ti vang kahen. Ken Uchathol chu kamit a kana mu kha jeh a, Uchathol a chu koi jat, koi mi cheng ham ti chu kahet kit ahin na. Ipi jong nabol hoi uve. Hitobang a, sah le lhang a phatecha pan nalah uva, khopi sung nahal lhah lou u chu na. I khopiu kiti jongle Phaitol a um in, Tatbung a um in, Jairon a um in, Uchathol a um in, tun vang Uchathol kihal pan tai. Uchathol ahung hal thei u le, aban ban a hung chal thei ti chu nakihet diu na. Natiu talou ding, nakitilmeh diu, phatecha napan diu. Navang uva phat le jingdung thaidung kho a masanga reinforcement hung lut jeng mai thei ahitai o. Lungneo hih uvin. Jiribam langa jong, village volunteer na um uvin, kineppi thei tahtah, him le thal choi na um uvin, phaten pan nalah uvin nang nami nasao dingin. Koi organization hung la um jousen phatechan, Jiribam mipi huhdoh teitei ding ngaito uvin lang. Mipi ti chu Meitei tailou, Meitei Naga tailou, Meitei le Milong tailou. Kuki chate jouse nunao chapang jong najamsah lou diu. Lungnom tah le kipah tah a nahoidam diu kakinem uve. Tujan a hi koimacha imu theilou ding ahitan. Nangho thu hi nakingah jing ahin mi jousen. Moreh teni aban, Sugnu teni aban, nadinga bou min navet u ahin. Lungneo hih uvin lang, mi lhom jong leu chun. Tah chapa nahi uvin na. Kisong uvin lang. Nangho hatna kisong hih uvin lang, Pathen song uvin lang. Nanei khamkham u chu Pathen kisuhtheng uvin lang. Phatechan lunglen tah in pang uvin lang. Society, sorry, CSO lang ahin. Kuki CSO jat jat aumin. Pan la uvin lang, idea kipe uvin lang. Manchah hoiya kilah ding ham ti jong seipou hitin social media ahi jeh in. Nalung neo lou diu kadei jeh a kahung houlim hi o. na thu hi agimnei lheh tan. Mi jouse he kha jousen ahin phone uvin, ken sei ding kahe pon. Kahet khamkham kahin sei ahin. Meitei thipa chu ikipapi uve, ilunghempi uve katina jong ahipoi. Nahin ngoh taitai diu hin Meitei ho chun alou thei lou va. Eingoh lou ipi jong nasei diu. Eiho mi ni thi tau chu la, Seilun Gin Kipgen thi ta. Isopi pau masa apa. Singson pa. Melse tah a ikibol, tui a ikipailut. Meitei chaten ipi sei thei ve. Tua Meitei chapa kap khat thi jeh a nahon nanung jam uva, khosung nadalhah u le. Koi ham themmo dinga, koi nathemmo diu ham nahon nakihetsah u ahi. Pang uvin lang, lunglen tah in nanei khamkham mangcha uvin lang. Nakap jeng tauvin ti kahin phondoh ahi. Isopiu Jairon te, Ucha Thol te, Phaitol khopi a cheng, Tatbung khopi a cheng ho jouse. Alert sa nom diu. Katahsan e, kakinepna jong ahi. Kapunauvin, kahin lunghempi uvin, na in na lou kihal lhah thu kaja uvin. Anopmo lheh jengin. Jiribam chu mipi hetna hi Peace Loving Committee aum jeh a chu. Phanante, kinasam pouvinte kiti ahin. Seithei ahipon na, tun lha thilsoh namu tauvin. Second khat kah a hitabanga in le lou kihal lha jeng thei in isopiu Hmar ho in hijongle. Hmar jong kasopi, Paite Thadou jong kasopi, Vaiphei jong kathisan. Jiribam a chikim aum thouvin, mi tam behseh lou vang uvin. Nangho beh kilungkhat tah in napang khom uvin lang. Nathi lou thi khom uvin, nahat lou hat khom uvo. Kakipah e, keiho Lamka langa mo ahin sei ding kahe pouvin. Gollhang chapang atam lheh jeng nai, him le thal nei. Galkap thei hijongle. Pungkah khat pungkah ni a hin del lhung thei hita lou jeh in mo nasa hih uvin lang. Boina nato jeng tau jongle. Tah chapa nung chon lou ding ti la ho gel doh uvin lang. Ha, kap uvin na kap uvin tia kahin tem nei uve. Lungneo hih uvin kasopi Jiribam a imi ho. Pathen um nai. Kinepnau Pathen bou ahi. Election thu la BJP hung hat kit tan. Kineppiu Congress ho la down kit tauvin. Eiho dinga Pathen tailou bel ding um tapoi. Lamka langa nasopi ho vang a kitoh tah cheng kahi deh pouve. Gal a um jeh a kitoh tah cheng hi bouve. Kakipah e. Kasei khel man ngaidam uvin lang. Thisan khat, unau khat, sopi khat ihiuve ti haimil hih uvin lang. Adeh a Jiribam a cheng ho, mi lhomcha khat ihiuvin. Eimi simkham lou. Malchame a min ein, malchame a goi kham jong phah lou mai thei o. Ahivangin tun lha nathu akija tan, anopmo lheh jengin na. Hapan napang uvin lang, Pathen geldoh pumin, thal choi ho jong, him le thal choi ho jong, pum mei choi ho jong. Napan mun cheh uva phatechan detten napang uvo. Chu kahin tilkhouna u ahiuve. Kathusei hi, kasei khel mal nei ngaidam uvin lang. Tujan a pat a Jiribam lang thusoh hi hung nasa pan ding ahitan sopite ho. Adeh a Chandel, Lamka, Kangpokpi, Moreh langa um hon. Noise pou hitin, ipiti lamdol a panpina ipe thei uva, ipiti lamdol a ipankhompi thei diu ham ti pa gel u hite o. Kakipah e, kasei khel mal nei ngaidam uvin. Naboncha chung uva kipa thu kahin phong e. Galkap ho adeh a hangsan tah a napan diu kakinepnau ahi o. Keima imacha lou pen, Tony Sangboi in kahin tilkhouna hichan chu tahi o. Nadamsel uvin lang, athi mang khat jong umlou dingin Pathen in navengdoh jing tauhen o. Bye bye.